Aijja 7 tarík Novembor 2016, Arkanor thaim 6 baze 20 minitor ekkán bicí dhoóñr musibotor hóbor, ziyán Mongdut doine Merula hoóde fara híyanor mazé 6 baze 20 minitot ekkán eskulor mazé fonná fora de sera sera ókkol táke de, héndilla górore asé ongore oin dórai diyé fañszon military. Fañszon military híinottú yunifom ó asé ar hátiyar ó asé. Héttu duizon Nemrettú niyoli aiccé, ar tinzon Sarappar gáñthittú niyoli aré ruúdor mazé dola óiye. Ruúdor mazé ekká Ruáingga ókkole faára dede kín sekkéng asé. Ziyánor mazé fañszon Ruáingga faára tákkil. Military aái baade foóila cúrur mazé kín sekkéng yíanot góille, góli baade héttu sairzonoré bañdí félaiyé, ekzonoré kúla raikké, ze ekka ekka Bormá hotá yó zane. Hítar loi ezzon military hotá hoói roiyé, ar sairzone aiyaré sera sera ókkol táke de, endilla assongán oin zolai diyé. Oin zolai diyé baade hítara nize baze gorí ehón farar maincé goijjé ar hóram manúic ókkole gorí aré giyé goi de, hén hoiyaré Ruáingga ókkolor matár uore tulí di zulúm goríbolla ekkán torika banadde híanoré ehón sáf sáf gorí Merullattú zanaiyé de, añára sukórore gorí baade ehón añára goijjé buli hoiyaré ar hóram maincé goijjé buli hoiyaré musibot aníbolla ar zulúm goríbolla ekkán torika nizor sukórore banadde yián dekí baade tamám duniyait asé de Ruáingga ókkolore ekkán dorhás goijjé de e mamalagán zoldittú zoldi hítara añára sukórore endilla hían zolai diyé, yar agottú yó héndilla ekkán ódode assong Merula Noyafarar mazé zolai di ehón foijjonto híanor bahana di zulúm gorát asé. Aijjó hé zulumottú no niyoli ehón arbar arekkán goríyaré endilla zulúm goríbolla torika banadde híanoré fottí uggúa Ruáinggare zanaiyé, ar hár ekzone zeddúr kucíc gorí fare héddúr kucíc gorí, e ciccán hítara gorí baade Ruáingga ókkolore bazá dedde hían fou gorí aibólla bóliyaré meénnot goríbolla dorhás goijjé. Aró tamám duniyait asé de Ruáingga ókkolore duar dorhás goijjé ziyánolla ehón ítararé aijja dui din óiye de sáit gora forer buli hoi militaryr sera dhákottú góliyaré endilla